Djana tsika harumwa conférence. Et je remercie notre sœur Hadidja qui m'a ramené dans cette conférence. Une conférence sur l'agriculture. Parce que ngaridiwazao le dima. Ngapvo mndru yakao udjuwa le dzina la Brice. C'est un Africain, peut-être Côte d'Ivoire ou Mali, Togo, ntsu eshelea. Haina kalima yakao itowa, ila nde ze ndrongoo nimtowaoni. Wakomori wakayapvo, wamreme koti hata. Harambia, namtsidiwaze le dima, ila ndrongoo ndjema. Epvanu ngarilindao mdjeni yadje yarambie, mi tsimreme koti. Ula mdjeni yahadja Komori, yadji installé pendant un an et demi. Haka hudja yarambie, bo Wakomori, namtsidiwaze le dima lahanyu. Haka urongoa shizungu, hata tsimbitsani video harumwa page yahangu. Sha eka Mkomori hama ndanyi, yamwambiani, kamtsutsaha mshangiriye. Ola harambia, pvaka Mkomori yauzisa suala. Hamba ukana, sha ngaridjo fanyaje, puisque sirikali ngwariziao, he djawabu ya mndru ola, le Brice là, il a répondu, je m'en fous de l'État. Yatsi leze nuoni mimi nimdjibu, nimwambiaoni, que kartsi yapvo ricontrôler État. Hamba ukana ngamdjo fanya eza hangu, eka wadja wanitabisha, yo nde heri ya dunia, sha ngamdjo fanya eza hangu. Hadjana suala, hadjana ndrongoo, zindru djina, il a dit autre chose. Ngapvo mndru yamuzisa, epvanu ngawena entreprise, combien d'entreprises ? Hakaweleza wandru que mimi entreprise yahangu ya handani tsifanya ha 0 euro. Zila nde ze ndrongoo mimi nimwambiaoni, sha eka mdjeni. E bahati rahundra, ola kamudu, c'est un Africain comme nous. Sha ola kamdjeni, hamwambiani Wakomori wakayapvo, que mndru udjuwa yebwe entreprise, pvatsina mapesa, tsizamba Komori, nideye, mwabakana mimi mahalazi. Eze ndrongoo nakau tabiha, wakati nakau conférence, c'est pas ze ndrongoo yakau zamba, parce que zila ndrongoo za muhimu swafi hata mimi tsidjibiwa ni conférence. Sha tsikau tabiha que, ola mdjeni, mumreme koti, mumrenge, e téléphone yahaho hindri, ngaritsaho ridje harumwa ze informations zahaho. Sha Mkomori yamba la même chose. La même chose. Mwamba ukana, hanyanya, hanyanya, mais c'est pas grave. Pvo razalwa, rilelwa. Epvo ralelwa, mdzadze hatru, harinika courage, hamba ukana, utsidiwaze communauté yahaho. Wala wandru mabizari, sha yo nde communauté yahaho. Kapvatsi communauté, il est parfait. Allez voir. E conférence na, hakau rongoa shizungu, hakau coach, hamba ukana le dima, c'est important. Vous avez l'agriculture, tout ça, on peut se lancer avec zéro, il n'y a pas besoin de l'État. La même chose que mi hudja haina saya nimwambieni. Sha ola mdjeni. Apvo mkubali. Ibahati rahundra, ola nge mudu hama ndasi. Sha ka ola ka mzungu, ambese tsidjo roha harumwa conférence. Ambese tsidjo roha harumwa conférence. Epvanu rikaulinda mdjeni yadje yarambiye ze neema rilo nizo odahoni. Rikaulinda mdjeni yadje yarambiye. Eka mdjeni hadja yarisomise zila que raha karitsuzidjuwa. Ok. Sha yadje yambe ukana, embe, yo shahula. Rika daba hata karidjaona ke embe yo shahula. Harambia ke mhogo, mdru parisa mapesa mendji ha mhogo. C'est pas ce qu'on vous dit. C'est pas ce qu'on vous dit dans les conférences. Ngapvo wandru wandru wakana, mais toi, tu peux ambese, tu es jaloux. Ngami jaloux, ntsina uzihana, ngami jaloux. Ntsi jaloux que ola ngena mapesa. Namtsielewe nayi. Ntsi jaloux que ola harenge ma client. Harumwa ze conférence zahangu, mi upara ma coach wandru wadjina, sha wa Komori. Ngami jaloux que il faut obligatoirement mdjeni yadje yarisomise. Sur ça, je serai toujours jaloux. Sur ça, je serai toujours jaloux qu'il faut obligatoirement un étranger pour nous ouvrir les yeux. Oui, je serai jaloux sur ça. Et ntsina uzihana. Mais pour moi, c'est pas une mauvaise jalousie. Parce que tsidjo handza. Eze kalima yazitowa, e fundi ola, ila fundi, ola fundi mhuu swafi. Mimi tsaamini ka ola fundi mhuu, hata mimi tsidjo handza yanisomise. Sha, eka ngapvo fundi hama ndaye, yambo ze ndrongoo yazambao, ke ye Mkomori, il faut pas le rema. Désolé. Il faut pas le rema. Donc oui, je serai jaloux. Nyinyi mriengao. Ola jaloux, karidjahana. J'ai caché, j'ai pas caché. Je suis jaloux que c'est un étranger qui vienne m'apprendre comment aimer. J'ai pas dit comment faire. Parce que le msomo, mdru irenga na mdru ulo na ankili. Peu importe, eka mudu, eka mzungu, eka, baishe Simpson, tu vois les Simpsons qui sont jaunes. Mdru urenga ankili yahahe. Sha pvadje mdru mudu yanambiye que ele dima yo ndrongoo ndjema. Non, je suis jaloux. Je suis jaloux. Et pvadje mdru msafarini, que ola tsi Mkomori yadje yanambiye que, ngodjuwa que mhogo, mdru parisa mapesa mendji. Pvanu, ngwarionao malaba. Ngwarionao malaba, eka mtsuona haya, eka nyinyi kamtsuona haya, mimi ngamono haya. J'étais dans la conférence, tsidaza. Baja, est-ce qu'il y avait des questions ? Hata ndjasubuti nauzise suala. Ina mbe hindri. Wandru wakaya wakana, ah, mais c'est toi, oui, tsika hudja nishangiriye e mwananyasi Hadidja qui fait la transformation des produits alimentaires. Mi tsikau tabiha orohoni. Que ndjaishiya ndrongo za nyumeni na bokana, ah, ola ribali ndrongo, sha tsishiya ndrongo rizambao. Haina usiku. Etsiono wandru wadjibiwa. Pourquoi ? Pour moi, parce que ola mdjeni. Ndjaona ndrongo que harambia que ngaridjaka udjua, ngapvo technique agriculture, que mi tsi mndru wa dima, je connais pas ces techniques-là. Mais le peu que j'ai vu, quand est-ce qu'on va arrêter en fait de se rabaisser ? Quand est-ce qu'on va arrêter de dire que comme on est comorien, on connaît rien ? Quand est-ce qu'on va arrêter de dire que si c'est un Comorien qui me le dit, je le croirai pas ? Quand est-ce qu'on va arrêter de se dire que si c'est un Comorien qui le fait, je ne l'applaudirai pas ? Mais si c'est un Chinois, je vais l'applaudir. Si c'est un autre Africain, je vais l'applaudir. Si c'est un Français, un Américain, un Norvégien, bah, chez Ragnar Lodbrok là, on va l'applaudir. Mais si c'est quelqu'un comme nous, on va le déa. Si c'est quelqu'un comme nous, on va venir, on va dire, ola hani angimize société yahangu, kuna ushinda ubuwe société yahaho. Ola tsi, ola bwidzi, enga wena dalilu, ntsina, sha ola bwidzi. Ola, ye urongoa ndro, enga wena dalilu, non. Non, badi uhoza, mais bref.